Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамис ивгъуыд азы куыстӕн скодта хатдзӕгтӕ. Ӕмбырды архайдтой территориалон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕ дӕр. Ӕрдзырдтой, Дыгур ӕмӕ Мӕздӕджы районы цы куыст бакодтой, уый тыххӕй. Ӕвзарӕн къамисты минӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цы снысан кодтой, уыдон иууылдӕр сӕххӕст кодтой. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕ ныхас кодтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл. Бынӕттон хиуынаффӕйады оргӕнтӕм ӕвзӕрстыты закъоны тыххӕй ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты хсӕн сӕрмагонд конкурсы тыххӕй. Йӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта нӕ республикӕйы фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамис дӕр. Абон фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамис нӕ республикӕйы у бӕстӕйы хуыздӕртӕй иу. Цы проект ӕрхъуыды кӕнӕм, уыдонӕй разыйӕ баззайынц Мӕскуыйы. 2010 азмӕ ныридӕгӕн скодтам пълан. Ис дзы 15 сӕрмагонд мадзалӕй фылдӕр, уый дын политтехнологийы академи, ӕвзарӕн барты скъола ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Алы аз дӕр сыл кусӕм.